Koj qhov nag hmo es qhov es lawv tso dab tom ntawd koj tham zoo los mas thiab koj lub neej quav yeeb es zoo li cas koj tham los. Es yus ua li cas yus thiaj ua tau ib tug neeg zoo es txiav tau yeeb thiab. Nej muaj tias vim li cas koj haus yeeb es koj sim piav puag thaum ntawd los. Kuv piav yom, qhov uas kuv quav yeeb no yog tim koj niam dab laug yom. Tim koj niam dab laug na. Kuv raug ua dab tsi raug lawv tso pob zeb yom. Ces mob tsis hais tias coj mus kho, muaj yeeb haus, ces thov neeg tuaj ntaus yeeb kuv haus. Ces ib tais yeeb no yog ob tais yom, ces ib tais yog dig rau kuv haus, ib tais dig rau cov neeg haus li. Dig rau cov tuaj ntaus yeeb, ces tuaj zov yus na. Qhov yuav kawg kiag uas mob ntawd ces yog sib txeeb liaj. Sib txeeb liaj, sib txeeb liaj, tab sis tus neeg no mas kuv tham lawm tab sis hnub no kuv yuav tsis tham. Rov qab tham dua rau, rov qab tham kiag qhov qub ntawd los mus. Kuv yuav tsis tham tus neeg ntawd nyob pem nej. Tus neeg mas tsis tham, koj tham tias vib thi dab tuaj ntawd. Ces kuv thiaj li ua mob yom. Tab sis mas nws zoo li no, daim liaj peb sib txeeb ntawd tab sis tsis yog kuv txeeb yom. Kuv txiv no neb yawg Txooj Suav no yom. Yawm txiv laus ntawd ces sib hais tau yom. Ces nws khiav mus Luam Nab Phas lawm ne yom. Ces npaj no tso qhov liaj rau kuv ua, ces qhov liaj sia los lawv li yom, tab sis hais tias yog xwb txhob rau mus mas na yom. Ces kuv yeej laib ua na. Ces qhov av ntawd qhov uas kuv khawb hoob ntawd los yeej kuv qhov, yog yus li hais no xav. Ces khawb nram qab tuaj mus li uas nag hmo kuv tham txog yav cav ntawd yom. Khawb nram tuaj txog ntawd cav, muab yav cav thaiv lawm khawb pem los tsis laib ces khawb sab tim tuaj. Tab sis lawv yeej npaj siab rau yus los. Ces khawb sab tim tuaj, cov nkaus tam sim cov dej nrov lug kiag xwb na, ua npaws tam sim lawm. Ua npaws tsis tau mob os. Tsis tau mob seb ua npaws tshee hnyo tam sim ntawd lauj. Rau noj ntxiag tam sim ntag, koj ib ce ces yeej zaj qaws, koj mloog ces yeej zaj qaws li ntawd. Thiaj li los tsev ces, o, koj niam dab laug nthuav pob kws thiab lauj. Thaum ntawd ces tab tom yug tus ntxhais uas tam sim peb noj soob hnub no na yom, ntawd ces tab tom uas yog tau 3 lub hlis es mus nthuav pob kws na yom, ces kuv khawb liaj. Ces yog li no ces thiaj li uas mob ntawd kuv los pw. O, cas los txog ntua npaws los ua npaum ntawd mob hauv siab npaum li ntawd ntag. Tshee hnyo xwb, mob tiag tiag ntag yuav tuag tiag. O, yog zoo li no ntshe yuav tuag kawg tuag mas yog. Ces mob na, ces npaj no tsis tau li lawv tias mob heev dhoo lawm, tej zaum tau khoom lawm. Ces khoom no mas muaj yeeb ntaus haus tej zaum zoo no na. Ces muaj yeeb ntaus haus zoo tiag thiab os, zoo ib chim chim thiab os no thiab lauj. Ces o, mob dhau ces thiaj li mus thov neeg tuaj, thov cov quav yeeb tuaj ne yom, tuaj ntaus yeeb rau kuv haus. Ces haus li uas ib tom yeeb no peb khawv no xav yom. Ces npaj no thiaj li ntaus zog ces lawv nrog yus tham tau os. Npaum nkaus yus txhob txwm na, zoo li ib pliag zog cas nqhis nqhis los yog li cas na yom, ces mob heev ces ntsaj heev thiab, rov qab haus dua. Tab sis thaum ntawd tsis tau txawj ntxais yeeb, ces ntxais ces tsuas yog koj ntxais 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 xwb os. Koj ua pa es ntshe cov pa yeeb nkag yus qhov ncauj, nkag qhov ntswg mus xwb na. No, ces tau ib lub hlis nkaus. Ua li ntawd tau ib lub hlis. Ces tau ib lub hlis na ces thiaj kho, kho mob ces tau ib lub hlis kho zoo no yom. Tab sis cov nyuag puab yib ntawd lawv lim hiam li uas kuv hais thiab. Ces tus xib hwb qhia ib yam li niaj hnub li peb tham tham ntawd mas, tus xib hwb qhia ces yog tus loj, yog tus loj yom. Ces cov thwj tim ces nws coj tuaj sim sua kaum kiag no ne yog. Ces npaj no koj mus hais nws, yeej hais tias yog no mas paub tshaj plaws, rho laiv zoo tshaj plaws no yom. Mus hais nws ces yog tod, mus hais yog tod los, tab sis ib tug tuaj ib zaug no. Ces npaj no tus thaib kiag zaum thib plaub kiag na yom. Mus hais tus thawj tim thib ib nws tuaj rho, nws a kas nws rho, nws yeej rho laib thiab los yog li cas? Laib los mas tab sis mus muab cov taw ntoo nram nkuaj nyuj los xwb na. Nti ntag taw ntoo ntab zom zaws tias tab sis nws tuaj ua kuj zoo thiab ua zoo, thaum nws nyob los zoo na yom. Tab sis nws mus lawm ces rov mob dua. Ces tsis tau heev dhau, tso nws mus caum dua. Thaum ntej nws zoo li no ces caij tsheb tsis tau, rov mus caum dua. Pab nroog Nab Khuam lawm. Pais dua rov qab mus hais nws, rov qab mus tus uas tuaj rho yus na, hais tus thib ob ntawd lawm na. Ces npaj no tus thib ob ntawd hais tias, ub, yawg Tov, yawg Tov, yawg Tov paub, yog tsis haum lawm ces kom yawg Tov mus hais yawg Tov. Ces yawg Tov tuaj ntawd, tab sis poob qhov nyiaj rau. Ib zaug poob ib teg nyiaj, ib tug poob ib teg nyiaj. Tus Tov tuaj ua ib rho, yog muab txhuv ntsaws qhov ncauj nti los thiab xwb ne. Tus thib ob ces ho rho lawm txhuv thiab. Lawv tso txhuv lawm, nti pauj lub txhuv ces zoo tiag lauj yuav no thiab os. Zoo tiag lauj, zoo ntag lauj no ces, nws nyob mas kuj zoo. Koj ua zoo lawm, nrog nyob tsis kam nyob yog. Koj ua zoo lawm koj yuav ua li cas? Kuv tuaj no ces kuv ua no zoo lawm ces tsuas muaj zoo mus xwb, pais tsev mob dua ntag. Kuv tuag tiag tiag thiab ntag tsis tau. Ces rov los tias koj ua tsis zoo, tus neeg rov qab mob heev no yom. Ces npaj no mus txog ces, ub, yawg Tov no tuaj lawm. Tus thib peb ntag npaj no. Tab sis mas koj yeej mus tsawg lwm los mus ntawm tus tib tug xib fwb loj ntawd xwb. Tus xib fwb loj mas hais tib zaug xwb. Tab sis mas nws qhia tus tod ces mus tus tod, tus tod qhia tus tod, tus tod qhia tus tod, qhia toj toj li lawm. Ces npaj no tus thib peb no ces tuaj ua tas ces yeej zoo, zoo lawm ib chim thiab ntag. Ces rov pais tsev, nws nyob mas zoo xwb. Tab sis nws mus ces rov mob dua. Tsis tau rov los mus tsim dua tias, tsis tau, yuav kom yawg no thiaj a cas tuaj ne. Thiaj paub hais tias tus a cas yog tus ntawd ne ces nws tuaj ces nws tuaj rho kiag zoo tiag lawm tus ntawd. Tus ntawd txhua tes deg xwb li. No na, yawg Thaub Pub Yib Laus na, txhua tes deg. Tus ntawd mas yeej laus dua cov, laus dua cov. Thiab nws ho nqa cov koj hais ntawd tuaj de, cov npais phu na, npais phu no ces nws coj tuaj de ne. Ces tuaj txog ces nws muab ncwm ncwm thiab cov hmoov zeb sib no yom. Ces nws muab cov hmoov zeb sib pleev kiag ncig tag no, nws muab daim nplooj sau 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 sau, yog daig kiag qhov twg ces muab hmoov zeb sib pleev kiag ncig ntawd. Ces nws de ces pawm tso plhuav ntsiaj hau tiag lauj. Pob zeb tiag tiag. Ces tus ntawd ces tuaj zov zos ntag. Nws tuaj zov zos kho. Ces thaum no nws rho tag kiag ces ua no na, lawv uas pheej tso tuaj, rho tag los pheej tso tuaj na. Ces kuv yuav nrog nej nyob uas txhua hnub los kuv muaj hauj lwm thiab. Ces tsis tau, yog nej pom zoo ces hais ncaj tias thov na, na, thov nej tso uas ob kis tsib xav, tso es no nej pom zoo ces cia kuv tua xav na. Ces Toob Looj pom zoo ces thiaj tias yog li ntawd no ces thiaj kom peb kib tshuaj, kom lawv kib tshuaj na yom. Kib tshuaj phom kom nkig ob rab phom, ib rab mas tua sim nkaus xwb yom. Sim cov tshuaj nkaus xwb ho tej uas dab tsi ntawd ces zoo, yog cov tshuaj nrov zoo no ces yuav tsum nrov xwb na yom. Ces nws muab tswm kiag rau hauv kom nws tswm nws no. Nws tswm nws no tsis yog yus tswm na. Ces lub phiam tshuaj los nws tswm nws, nws ntim nws, nws tswm nws ntag, kej nws ntsuab nws, nws tswm kiag kuas kiag qhov txhab xyoob xwb yom. Ces nws muab lub ntsis phom muab cov pob zeb hliv kiag rau ces, muab cov pob zeb hliv kiag tag nrho rau ces nws ywm ywm tas tshuab peb pas kiag xwb ntag. Ces tawm plaws nram qab tsib poob lawm tiag. Tuaj saum ntuj thiab ces tau ob hnub kiag xwb ces, tus puj yij laus tim Phu Xis, tim Nas Xis, Phu Xis xwb yom, Nas Xis tuag lawm. Ces nws zoo siab heev ne yom. Nws tuag tuag na yom ces nws tuaj nqa nyiaj lawm. Ces peb hnov puj yij laus tim tuag. Nej twb ntiav yog nws tuag no ces, tuag no ces nej mam mus them nyiaj no, mam them nyiaj rau nws. Ces tuag tuag lawm na, tuag lawm tiag ne. Tus poj yib laus tid tuag lawm. Tus ntawd ntag, tus lawv ntiav tua koj na. Thaum nws ua tua rov qab mas nws yeej tsis paub tias yog tus twg. Tsis yog, nws yeej paub, nws yeej paub tab sis nws tsis qhia nej. Tsis qhia li na. Ces thaum tuag lauj no ces nws thiaj mam tuaj nqa nyiaj ne yom ces zoo mus li li ne ces thaum ntawd zoo ces twb quav yeej lauj. Ib hlis nkaus na yom. Ces kho kho ib hlis nkaus ces thiaj zoo. Ces zoo ces tig ib theej tawv tab tom noj peb caug nrig pas xwb. Nrig pas tuaj tauv mus xaij, nrig pas lawv pov peb caug, noj pob, pov pob ntawd xwb na. Ces uas dhau qhov ntawd yom, los mus ces laj vaj li uas 4 moos, ib hnub ntawd, ib hnub ib hmo ntag txog 4 moos ces rov qab mob lub hauv siab. Ces tsis tau lawm koj niam lawm, mob hauv siab lawm. Ces muab yeeb los ntaus hau. Ces thov lawv tuaj ntaus yeeb, ua ua ces lawv tsis kam tuaj ntaus, yus ntaus yus ntag na, yus ntaus yus ntag lauj. Ces thaum no yog haus yeeb zoo, thaum no rov qab uas noj tau mov yom, noj tau mov rov qab rog uas zoo li uas tshaib neeg na yom. Ces thaum ntawd ces poj niam yuav kom mus liaj mus teb lawm yom, tsim twj ntag lauj. No na, tsim twj ntag lauj. Poj niam kom tsum los tsum tsis tau, poj niam, neb niam dab laug khiav ho, tsum tsum tsis tau lawm, tsim twj ces neb niam dab laug khiav ntag, mus pem yus txiv lawv. Ces mus txog pem mus tau tsib hnub nkaus. Tab sis lawv tuaj tso xov tuaj rau kuv, kuv tias kuv tsis tau cem tsis tau ntaus. Ces nws los los nws los nws no xav yom, ces thiaj li tau tsib hnub mas rov qab los. Rov qab los ces los txog ces los nyob ploos lawm xwb. Tab sis kuv rov qab mus txog pem yawm txiv na yom, wb ib niam txiv rov qab pem pem, pem txog ces yawm txiv hais no, Vauv, kom koj tuaj koj tsis tuaj, kom koj tuaj tos koj tsis tuaj, tab sis mas hais no rau koj na, koj poj niam na tuaj foob koj na, tab sis foob koj tsis yuav koj, koj quav yeeb lawm tsis yuav koj. Ces ua no na, kuv tsis pub nrauj. Qhov quav yeeb no yog tim koj poj niam txwv koj quav yeeb. Koj muaj mob, koj muaj mob nws tsis kho ne, nws muab yeeb txwv koj quav yeeb lawm. Hnub no kuv ua niam ua txiv kom nws mus ua yeeb koj haus na. No ne, tso cai li ntawd ne. Yog thaum ntawd lawv tias coj koj mus txiav yeeb no ces koj zoo kiag thaum ntawd thiab os. Yog thaum ntawd yog yawm txiv lawv ho coj mus txiav yeeb, txiav li cas thiab. Thaum ntawd tsis tau muaj chaw txiav yeeb li os. Ces yog yuav txiav mas ntshe kawg coj mus kaw tau koom kaub tau xwb yom yog. Tab sis lub txim tsis txhaum thiab ces lawv tsis kam kaw thiab ne yom yog na. Ces nws zoo li ntawd ces thiaj quav yeeb los tau 10 lub xyoo. Ces thaum koj yuav txiav ne koj ua li cas koj thiaj txiav tau thiab? Thaum yuav txiav ntawd, noj tshuaj hoo kas. Noj tshuaj hoo kas ces yus tsis nco qab tus yeeb uas. Cov tshuaj ntawd zoo sim neej ua yog hais tias cov uas noj tsis laib ntawd cov ntawd xav haus dhau. Koj noj na, kuv noj qhov yeeb, noj cov tshuaj no na, kuv yeej haus loj kuv tuaj nqa ntawm Xi Mi no ne. Hoo kas Xi Mi no muaj tiag. Tuaj nram tsev tuaj ho, caij lus tib tuaj nqa. Thaum yog heev dhau lawm thov cov hluas coj tsheb cav thauj kuv tuaj. Tab sis kuv noj tas yog ob taub. Noj tas ob taub ces koj noj tas 80 ntsiav. Ib hnub noj ib ntsiav li. Sawv ntxov, yog yus huam huam, yus yeej tias sawv ntxov no, yus yeej, kuv mas kuv yeej haus loj yog ib hnub kuv peb pluag nkaus lawm. Haus loj, loj, yog muab hais ces koj yawm txiv wb haus loj ib yam nkaus mas nej yawm txiv na. Haus tas hnub thaum uas yeeb tsis tau ces huam, yeeb tau yeeb haus ces haus kom qaug dua, ces sawv tsis tau ne yom. Haus tas hnub li haus loj tiag tiag li. Thiab tus yeeb tseeb, tus dov yeeb ntawd puab twb yuav luaj nim no, yuav luaj li cas twb yuav luaj ntsav kws los. Hais ncaj luaj, yuav luag luaj ntiv tes rau qab na, yeej yog haus mas ua peb zaug kuv thiaj thiab tas hauv lub kub lub ne yom. Ib tsiaj yeeb no ces haj ncaj tias yog txhob xyaw cov qub quav yeeb ces peb khawv xwb na. Haus loj lawm kuv, haus qab qab xwb ne. Ces kuv txiav na, ces sawv ntxov noj ib ntsia, tav su noj ib ntsia, tsaus ntuj noj ib ntsia. Ces kuv noj tau yog ib thev. Tab sis qhov uas phoj no mas sawv ntxov koj noj tav su tsis huam los yog, ces tsaus ntuj noj ces kav ib hmo. Yog no tsis tau. Txiav thiab tso no ces noj ntau ntau hnub kawg na. Ces rov qab zoo li tau ob thev nkaus. Ces npaj no rov qab los muab mloog, hmo ntuj koj tsis noj na yom. Ces sawv ntxov tsis noj, noj hmo ntuj lawm xwb yom. Kaj ntug yeej tsis huam li. Txiav kiag lub tshuaj lawm, ob ya kiag. Muab lub tshuaj txiav ob ya lawm. Ces phoj na, ces koj noj sawv ntxov, hnub ntawd ib hnub ib hmo tsis huam lawm ntag. Rov qab tsaus ntuj. Ces npaj no yog li no tsaus ntuj lawm lauj yom. Kuv ntshai tsam ib chim huam, noj kiag ib tog yav ntawd thiab. Noj kiag ib tog yav ntxiv rau kom yus txhob huam na. Kev huam yeeb ntawd zoo li cas no, zoo li cas no? Mob ces mus lawm. Tsis yog, thaum ntawd hauv siab yeej zoo tas li, tab sis yus yeej zoo zoo li no tab sis huam yeeb ze vauv lawm. Tej zaum nej npaws yeej ua, nej yeej ua npaws lawm yom. Mob ib ce, mob pob txha, mob qij pob txha, mob leeg mob ntiv tes ntiv taw mas tsis tau nyob ho koj xav ntsuj xav nyom li lawm na. Tsis xis yus nyob li. Tsis xis li ho. Koj haus kiag ib khawv ces zoo hlo li lawm thiab. Koj haus kiag ib ob tom yeeb kiag rau na, haus laj peb khawv rau khawv cuaj khawv kiag, ib ce ntaug kiag lawm. Ntaug kiag qhov uas yus nyom nyom ib ce ntsuj ntsuj heev heev es ntawd, ntaug kiag ces koj mam ntaug ces koj mam ntaus haus, ces thaum ntawd yus thiaj tau zoo ntaus yeeb haus lawm. Ho yog tias thaum koj txiav ntawd ces thaum twg koj tsum ces mob, tsum mob ho, mob nqaij mob pob txha mob, rhiab koj cov leeg rhiab koj cov ntawd chua mas poj koj tis tes mas sib qaib daws xwb. Heev lawm yeeb os. Zoo li ntawd. Ces koj mam noj tshuaj li ntawd ces txog qhov es koj, noj tshuaj no txiav na, txiav txiav ces kuv pheej noj ib nyuag tog yav ib nyuag tog yav ntawd xwb. Ua dev dhau, noj no tsis tas noj na. Ua kiag xwb na. Es koj tseem pheej mus noj cas ne? Ua kiag, ua tseem huam thiab, muab cawv haus kiag, ntaug kiag, haus kiag ib pas cawv ces ntaug kiag zoo luaj. Kuv rov qab los mus quav cawv li no thiab na. Rov qab los quav cawv yog li no thiab. Ces ib hmo mas yuav tsum tas ib pob tsib phav ntawd lauj. Ne ces quav cawv lawm lauj paj no. Ces koj niam dab laug yuav tias koj cia txiav cawv txiav luam yeeb tib si, haus luam yeeb thiab ne yom. Tab luam yeeb ces koj niam dab laug yeej pom no, koj niam dab laug twb yuav yeeb, yuav luam yeeb kuv haus yom. Ces koj niam dab laug tsis pom qab hais. Qhov cawv no los koj niam dab laug kom kuv txiav yeeb, ces thiaj li nws yeej yuav los rau kuv txiav yeeb thiab. Ces niaj hnub txiav tau nws thiaj li ua tsis tau kev. Zoo li ntawd na. Nws zoo li ntawd na, txoj kev txiav yeeb, txoj kev uas peb los mus yus los pas thab na yus tus kheej kiag, los puas yog yus txiav txim siab ntawm yus tus kheej na, los mus rau ntawm yus yuav xav hais tias yuav teeb tua rov qab los mus ua neeg. Kuv xav hais tias kuv teeb tua yog tau 13 14 lub xyoo no thiab xwb. 2006. 2006 koj teeb tua los mus. No ces muab mloog zoo li uas yeej deb zog tiag tiag thiab. Zoo li ntawd. Thiaj li zoo li no. Ces yus thiaj rov qab tig tau los ua ib tug neeg zoo. Ces tam sim no yeej tsis muaj qhov nqhis, tsis muaj qhov ua cas li. Tsis muaj li. Pom lawv haus los yus yeej tsis hnov nqhis, ho hnov lawv npaj yeeb tsw los yus yeej tsis xav. Hnov tsw ces tseem nqhis kawg. Hnov tsw tus ntxhiab ces koj niag kiag ub lawv haus yeeb tod no ntag. Hnov tsw yeej ub lawv haus yeeb qhov twg niag no ntag yog, yam kuv cov aub caum zog ntag yog. Tab sis mas yus yeej hais tias kuv tsis huam tsis haus tsis noj lawm no xwb. Yus hais yus tus kheej os thiaj tau ho. Ho yog hnov niag cua aub niag ntxhiab quav ces tau mas dua ntag. Txiav txim yus tus kheej xwb na. Ho luag haus luag cwb yus lawm. Ua tsaug. Thov zam txiv pub na. Nyoo lawm. Thov zam nws, thov yus zam nws es nws ho zam yus thiab ces. Ua tsaug na. Muab los yeej tau kawg, yog kuv haus los yeej laib tab sis nej haus nej, ho kuv yuav haus los thaum twg kuv nqhis kuv mam haus no xwb na. Ho Yeeb Liab lawv mas cwb tiag tiag lawm. Tab sis kuv ua nej txiv ces kuv yeej hais ncaj nej dab laug ces Yeeb Liab kuv tsis tau muab haus ib pam xyov qab cas, txooj ntxhiab tsw cas lawv haus tiag tiag li. Tab sis tsa tes saum ntuj los tau no na. Pom los yeej pom, cwb rau yus, muab coj los ua tais tais tej ntawd, coj kom hlawv los yus ntsia lawv xa ntshav paj lug tias laib os. Nej haus nej xwb, Yeeb Dub kuv twb haus txaus lawm. Kuv tseem haus Yeeb Liab thiab. Tam sim no nej muab rau kuv yom, yog kuv ho quav Yeeb Liab lawm no thaum no kuv poj niam me nyuam tsis muaj nyiaj muab rau kuv noj lawm. Ces nej noj nej thiab txiv siab tug nthi zoo li ntawd na. Peb ua neej nyob, tos qhov hais tias yog zoo cas kuv mas kuv xav no, xav qhov hais tias yus ua ib tug neeg liam npaum li ntawd, liam npaum li no lawm no xav yom. Tab sis ua kuv cov me nyuam na, yog kuv liam npaum no kuv cov me nyuam ces tsis tau poj niam tsis tau txiv ntag ho. Lawv ntshai kuv ne. Ces tsis tau li ntag no na. Ces thiaj hloov siab hloov ntsws, ces nyab los thiaj yuav tau yus tus tub, ntxhais los luag thiaj tuaj yuav, tub los thiaj mus tau siab, ntxhais los thiaj mus tau siab no na. Zoo li ntawd. Ces kuv txiav tau yeeb kuv mam txhawj kuv peb tug me nyuam tam sim no na, Leb na yom, Leb thiab Tuam thiab W lawv cov no ne yom. Mas txhawb, ces Hua thiab uas Num nkawd ces nkawd yeej yuav txiv ntxov ntxov, 13 xyoos thiab Num a. Tus nag hmo peb nyob nram tab laj na, 13 xyoos yuav txiv na. Zoo li ntawd. Ces tus nrad tseem yuav txiv, xub yuav txiv dua Hua yom. Vauv Choj nkawd na yom. Yuav dua, xub yuav dua ho. Xub yuav dua ho. Nws zoo li ntawd. Thiaj li los mus txiav txim siab hais tias txhawb tej me nyuam, txhawb tej me nyuam, ces thiaj tso koj dab tuam mus kawm, kawm tag, kawm tag mus xya, tso thaum ntawd yog mus rau xwb yom, tag lawm. Ces yog li no thiaj li tias, nyuaj, ces yog nyiam phas xas Askiv heev yom, tso yawg mus. Ces mus rau thawj me nyuam ntsuag, yawg kawm xya xyoo nkaus na, phas xas Askiv na, kawm xya xyoo nkaus na. Ua tais xwb, kawm tag yom, ces tais xwb yog mus xya lawm lauj no, muaj mus xya ne yom, kawm tag. Yog li no mus sib tham, ces tias, yog li no ces thaum ntawd Kaus Lim tab tom tuaj thiab yom, muab tais xwb nkag thawj Kaus Lim, me nyuam ntsuag thiab no thiab li. Ces mus tau lawm yom, ces mus kawm tau tsib xyoos, kawm tau tsib xyoos, ces mam rov qab los ua hauj lwm rau hauv Kaus Lim tau tsib xyoos li 10 xyoo nkaus no lawm. Ces tais xwb yog muab hais tias tais xwb lawv txooj thiaj deb tshaj, tshaj dab tuam ho no. Ces npaj no Leb, Leb ces thiaj tias, yog li cas? Tham koj dab tuam ces koj dab tuam tias, xwb mus li no lawm kuv mus li no lawm ces hais no xwb, Leb kom mus Suav na, tais Suav tab tom tuaj no lawm ces tso Leb mus Suav. Ces Suav daws sib txhawb sib pab li no na, lawv tas tib si liab lawv los na. Ces ua kuv hais ne, tub tsawg zog, yog coob zog tso ib tug mus Nyab Laj thiab. Tab sis tag kev lawm lauj. Ces tag kev ntawm yus lub neej. Txoj hauj lwm ua niam ua txiv lawv muab tub muab nyab muab ntxhais muab vauv rau lawv tag, ho los zov lawv tej me tub me nyuam. Ces mas.